Belai no lajimang singsa mangbili kasawi paikya sini bagui borom baijaknai eba borom sobaijaknai kaisa kotorma state Gujarat hasteo belai no lajimang singsa khamo ang waisa fano ma hai video rok swnamya ko tabung no puila ma swnamka tamni bagui male o video ungkha belai no kotor ngi thangka tamni bagui malai sini sinimo o risha tongmani bagui belai no kotor news channel kotor social media o belai no viral ngi tongkha belai no lachima singsa mangpili kasawi phaike sini bagui borom sobaijaknai.